Тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай Таразда 45 отбасына пәтер кілті табысталды. Баспана Нұрлы жер бағдарламасы бойынша берілді. Жаңа пәтерге ие болғандардың қатарында жетім балалар, мүмкіндігі шектеулі жандар мен жылдар бойы кезекте тұрған аз қамтылған отбасылар бар. Алдағы екі айда тағы осындай көп қабатта 18 тұрғын үйдің құрылысы аяқталып, халық игілігіне берілмек. 10 жылдан аса кезектен тұрмыз. Енді сол бүгін кілті тапсырды. Рахмет. Мына қуанышымыз артып тұр. Пәтер енді жақсы. Іші балаға толсын.